Kavuyo yakureeguura ninkureeba. Kwata akabadiya. Abaana barwambaga from January to January. Abo bakachukua muzimu wabo. Of course kandi kabarimu twena kandi tubamara. Abo bakachukua business. Akanyenya nikafa. Kasita okagitsuka kaija kwiza aha.